Mohamed Mbwama Nasibi, yanguha harumwa le daho le Limni. Apvo mkana toma kaya mparisa ye rijali mwe Limni. Ahmada Mbwama Nasibi. Ngamwonao ezipvirao hosoni hunu, weyi nde mbaba mlezi. Weyi nde mbaba mlezi, yaka uangalia Mohamed Mdawama, yalela hata yawaswili ye daraja inu kwezi watukufu. Ngarimweshelea marahaba, nene tengo djitukufu, e mwana waho yaribelilia, hanerea, ndepvi pvanu yabalia, emi, tsisitopewa, ntsirongowe, hauka eshufra kashitukonda sheheya. Ami tsikazi demande ukaya nge bido, ze ordinateur zike hawi. Shima jana mara. Rionda na mavuna ya riali 3220, yande mapesa yarumishao harumwa yentsi yahatru, ye makati yanu. Ngarimfereshao Mohamed Mdahoma, kanga Mwenyezi Mungu Mohamed Mdahoma, eka Mwenyezi Mungu wariwaswilisha yarida iho, ngamtsomo hure, insha Allah. Amkaya tsidjo kaya, hontsi ne dju, no mwana dju, wodjuwa isho walo nisho, wodjuwa eka wamba ngwabala we mwana wamwaswilisho ntrengweni, wamwaswilisha, ngamumbushileni bahati ndjema, na masihu mema ya hairi, ngamumwesheleo marahaba mendji, na babahuza, ho mtukufu waho, no wandru ikao ndo uraya, pvadzima na Abubakar, mze wahatru Papa Faharia, wao ndo wandru ikao wakaushangiria Alharus, wampangao, na ewa ma directeur Mwalimu Russo, ikao Ali Mohamed Ali Kari. Wao ndo wandru ikao wakaushangiria le shughuli djitukufu linu, pvadzima na mze wahatru Alhaji Super, pvadzima ne famille ikao ndo yamshangiria. Rihonda na emapesa na yayo, apvo ngamdjo hutadjia, papa uze udjo redjei uplasi nyaho. Au ushe marahaba usoni mwane tukuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Namnike nafasi mdane. Pvatsu ndo wakati woranda. Hasababu ndo ukaya, ze billet ralipva mziono. Na djina magari yani mliono. Yo tarehi. Yo tarehi usiku wa leo. Hamwe shama sha Nuru Nujum. Erenge mrangaliye, tsi nde dju, ili mni, mhanda dju, twakofanya. Abenge ngamosho marahaba mendji, tuwe wandru warisaidia pia, ndjo kaze billet ralipva, kadjalipva zima djana kume bure. Kume na kume na kume. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamhutadjio, ngamhutadjio ni waswili hunu. Bonne chance, bonne nuit. Je suis sûr que tu connais la langue française normale. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, honorables invités, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nous sommes réunis ce soir pour célébrer le mariage de mon oncle, Mohamed Mdahoma, et sa chère épouse, Ishata Ali Youssouf. Nous leur souhaitons tout le vœu de bonheur et une bonne réussite dans leur vie de couple et beaucoup d'enfants. Vive les mariés Mohamed Mdahoma et sa femme Ishata Youssouf ainsi que ses enfants, Jeffar, Jawaria, Jawad et Djibril. Vive Issa Mwendjie alias Sabena et sa femme. Vive Ilyassa et sa femme. Vive mon père Mohamed Mdahoma, Mohamed Mdahoma Ramana Simbi, chef d'entreprise de construction. Vive ma mère, Myriam Mdahoma, Mohamed Abdou Mravili Soumey. Vive Tata Mariama Djaye et son mari Sharafudjine Mohamed Twabib. Vive Sali Ali Lodjimba et sa femme. Vive Supera et ses femmes, Maman Irfan, Maman Nizam. Vive Yomobim Romana Simbi et sa femme Kalatou. Vive Adam Ali et sa femme. Vive Jamal et sa femme. Vive Msedji et sa femme. Vive Papa Bona et sa femme. Vive Amina Bwana et son mari à Marseille. Vive mes oncles. Vive tonton Mohamed. Vive tonton Mbaye Mdoma. Vive Sabrachi, sa femme actuellement à Mayotte. Vive tonton Djaï et sa femme Nadia Mohamed Darikari. Vive tonton Youssouf Ndoma. Vive tonton Taki Ndoma. Vive tonton Farid Abdou Mrovili Soumey. Vive Zaidou Madji. Vive Malinde et sa femme Ami Levan. Vive Kamal Saïd Nourou. Vive Cheikh Mbaye Ali. Vive Moudou et sa femme. Vive Ali Islam. Vive Soufiane Mohamed Ali. Vive Jeffar Mwadjie. Vive Mistouahi Djaye et sa femme. Vive Boussouri Djaye et sa femme. Vive Naouza Djaye et sa femme. Vive Ali Mbaye Ivessi et sa femme. Vive Madji Djaye et sa femme. Vive Oumouri Youssouf Mwemba. Vive Maman Azad et son mari Shaban Mohamed. Vive Maman Faria et son mari Aboubacar Ibrahim. Vive Maman Loutfa et son mari Mohamed Youssouf. Vive Maman Mouzandro et son mari Ali Mohamed Ali Kari. Vive Maman Gamal et son mari Mohamed Amada. Vive Madji Youssouf Cheiwa et sa femme. Vive Hassani Youssouf Cheiwa et sa femme. Vive Laïla Msa Mbaye et son mari Hassani Amada. Vive Youssouf Amada et sa femme Abatou. Vive Djambaye Amadji. Vive Youssouf Amadji et sa femme. Vive Saïd Amadji et sa femme. Vive Papa Joe. Vive Zaïd Hadji et son mari. Vive Mohamed Hadji et sa femme. Vive Youssouf Hadji. Vive Youssouf Ibroua et sa femme. Vive Maman Ibroua et sa femme. Vive Atouya Ali Mohamed et son mari. Vive Hadjidja Mdoroma. Vive Saïd Mdoroma et sa femme. Vive Kaya Mdoroma. Vive Maman Mdoroma, Mohamed Mdoroma. Vive Noura Mdoroma et son mari. Vive Sarah Mdoroma. Vive Elhad Mdoroma. Vive les époux Madji Abdou Soilih. Vive Karan. Vive Bazia Madji Abdou Soilih. Vive Mohamed Mwenyi. Vive Lastik Hamidou Darwesh. Vive Vitamine Hamidou Darwesh. Vive Ali Mbaye Sandra. Vive mes sœurs. Vive Mohamed Saoudati la plus belle. Vive Mohamed Wardati 2015. Vive Mohamed Zaimati la plus belle. Vive Soulayachi la jumelle. Vive Zalachi la basketteuse. Vive Sourayachi la basketteuse. Vive Mwenjia, vive Mwenjia Amada Asmadachi. Vive Abdallah la beauté, vive Asma Abdallah la beauté des îles. Vive Asmina et son mari Siassa Youssouf. Vive Lutfa Mohamed Youssouf. Vive Atouria. Vive Mounta Ali Mohamed. Vive Ahmed Ali. Vive Salma Ahmed Ali. Vive mes frères. Vive Mohamed Kamardine et sa femme. Vive Mohamed Djamadine. Vive Hakim El Fuego. Vive Aslam. Vive Aslam, le tireur de coup franc. Vive Aslam, le futur footballeur international. Vive Ajmal Cheikh Squad. Vive Taïb Mondier. Vive Aboubacar Mondier et sa femme Nouria. Vive Assiti Aboudou. Vive Seifoudine Abdallah et sa femme Nafissa. Vive Princesse Mahadjou, Anissa Mahadjou. Vive Irfan le capo des capis et sa femme Naïma. Vive le Comorien nouveau, Karim Degoski. Vive Bonne Année, le capo des capis. Vive DJ, le capo des capis. Vive Ali Mahadjou Youssouf. Vive Faisal Kababo. Vive Ashraf Mahadjou Youssouf, le beau gars du 974. Vive Maïsata Ali Amin. Vive Faouzia, Madame Kalfan Marseille. Vive Madina Bakar et son mari. Vive Saïd Soumani et son mari. Vive Mohamed Ali Bakar et sa femme. Vive Kamardine et sa femme. Vive Saïd Mohamed Djoumbé et sa femme. Vive Ali Mohamed Djoumbé et sa femme. Vive Ali Bakar Moussa et sa femme. Vive Mahadjou et sa femme. Mahadjou Djaye et sa femme. Vive Mikidachi Djaye et sa femme. Vive Moudjor Djaye et sa femme. Vive Saïd Djaye et sa femme. Vive Alifa Ibrahim et sa femme. Vive Ibrahim et sa femme. Vive Moustapha Mohamed Touabib. Vive Mohamed Saïd Bakar. Vive Ahmada Ali Mtsunga Mtsunga et sa femme. Vive Asmada Mohamed Ahmada Ali Mtsunga alias Vieri et sa femme. Vive Aloui Ahmada Ali Mtsunga et sa femme. Vive Kadhafi Saïd Bakar. Vive Abdou Aziz Mohamed Abdou. Vive Bouenaoui Ali Djaye. Vive Saïd Hassan. Vive Hassan Imadji Foundji. Vive Moustapha Oubeid. Vive Ousmani Saïdou. Vive Alfan Madji Foundji. Vive Baye Solihi. Vive Mohamed Solihi Doukaroui. Vive Maman Karima Moustoui et sa femme. Vive Monsieur Mahamoudou Anjouan, le papa de Marie. Vive Saïd Nourou et sa femme Marseille. Vive Bapanza Ali et sa femme. Vive Abdou Amadji et sa femme. Vive Ahamada Nsinzi. Vive Bakar Msa. Vive Mama Santepe. Vive Ahamada Msa et tout le village de Milembeni. Vive Saïd Nze Nkoudou et sa femme. Vive Abdoulaye Ali Nkoudou et sa femme. Vive Hassani Youssouf Santepe et sa femme. Vive Omar Youssouf. Vive Assad. Vive Papa Azali et sa femme. Vive Azali et sa femme. Et tout le village de Villanambwani. Vive Nakib et sa femme. Vive Farid Youssouf. Vive Saïd Youssouf. Vive Abdou Youssouf. Tonton Mohamed, je te souhaite tout le bonheur du monde. Tout le bonheur du monde à toi et ta femme et tous tes enfants. Et à très bientôt, Inch'Allah. Salam alaikum.